Quiero advertirte que si no estás dispuesto a viajar liviano de prejuicios, es mejor que dejes este podcast al costado de la carretera. Si por el contrario te seduce la idea de emprender un camino sin destinos predeterminados, si estás dispuesto a sorprenderte en el trayecto, dejarte seducir por paisajes sonoros repletos de matices y colores, entonces sí, saca tu pasaporte, porque comenzamos a desandar juntos un trayecto donde escribiremos historias repletas de música que contaremos desde algún lugar. Bienvenidos. Opula diwanje lodangwane no dinalam buña bambale bonisiseya. El tejido lingüístico de los cubanos y de buena parte del Caribe está surcido por manos negras repletas de sacrificio, dolor y porfiadas esperanzas, astilladas pero resistentes. Manos de almas subsaharianas que desde su África natal comenzaron un viaje fatigoso e inundado de dolor, portando la dignidad como su único equipaje de mano que nunca soltaron a pesar de todo. A partir del siglo XVI se produce la inmigración forzosa hacia Cuba de una gran cantidad de esclavos procedentes de diversos lugares del continente africano. Estos esclavos trataron de conservar su lengua nativa, la que adquiere un carácter sagrado como forma de preservar sus orígenes. Debido a la práctica de creencias religiosas de estos esclavos, se insertan en el habla cubana. La santería, que es la religión que practica el culto a las deidades del pueblo yoruba, es la que más influencia ejerció. Además, la lengua abacúa es otra que tuvo mucho arraigo no solo entre los adeptos de esta secta, sino también entre las capas populares de la sociedad. Richard Bona, el magnífico bajista y multiinstrumentista, como buen nieto por parte materna de un popular griot de la aldea de Minta, una pequeña población de Camerún donde nació el músico, asume el rol de su abuelo, un juglar depositario de la tradición oral que conserva la memoria, las tradiciones, la música y las canciones ceremoniales de África. Bona nos propone en su nuevo disco un viaje, como muchos esclavos hace 5 siglos atrás. Ahora, el artista repite esta peripecia en forma de cancionero, una mezcla de ritmos afrocubanos como el cha-cha-cha, las guajiras y las timbas, con canciones cantadas en diguala, su lengua natal, más algunos coros en castellano. A partir de este momento, emprendemos un viaje desde Camerún a Cuba, de la mano de Richard Bona y su último disco, Heritage. Ayer, un solo golpe nada más. Diallo wana wande wingu na bulu Iwale maleta teko Diallo wana wande wisangwa minyinga Umende no pondo koro koro bunya mene Natapa bola kabasongo Timadi balongo Udande mawumbi kenya kanya Natapa bola kabasongo Diallo wana wande wingu na masopi Ini yabe watateko
beta osiba munde wone no to na topo en momene no bambe koro koro kuma Kanya sande katayela twala di bana ngomu tangari Kanya sande katayela di biela moto molende Kanya sande katayela o bebende na badu Sande katayela Tile miso singe pe matoi Una bongo ndenge obibabo Manyaka malambo mogulu kelambi labwan Satan one bed in hebie bolo Anyango monatan lago sala Anyata lango sala Anyango monatan lago sala Anyata lango sala Tile miso singe matoi Una bongo ndenge obibabo nana Manyaka malambo mogulu kelambi labwan Satan pe wenge ebi bolo Kumana ina Kumana bas Shake na joko joko Kosa na joko joko Shake na joko joko Kosa na joko joko Bonita nato no bakoko Bonita no bakoko El etnólogo y antropólogo don Fernando Ortiz Fernández, considerado por sus estudios y aportaciones a la construcción de una identidad de su país como el tercer descubridor de Cuba después de Cristóbal Colón y Alejandro de Humboldt, investigó especialmente la presencia africana en la cultura de la isla. Don Fernando aportó el concepto de transculturación en la década del 40, inspirado en el texto Nuestra América de su compatriota, el político y ensayista José Martí. Para el antropólogo cubano, esta transculturación es la recepción por un pueblo o grupo de formas de cultura procedentes de otro que sustituyen de un modo más o menos completo a las propias. Ese proceso es evidente cuando uno escucha el lenguaje popular cubano o de cualquier país del Caribe. Entre las palabras más comunes de origen africano que uno puede escuchar en la isla está el término bilongo, lo que realmente significaba para los negros esclavos remedio mágico, según los estudios de don Fernando Ortiz. Sin embargo, bilongo, con el paso del tiempo, para los cubanos pasó a significar un hechizo. Justamente, Richard Bona nos embruja con su nuevo disco y entre sus surcos nos presenta una versión de un clásico de la música cubana, el tema Bilongo. Selemana bimunyenge na kenji senyolo bimba muni ya jango na disomele boko longalendi munyenge wapo meyande nyolanje mutaka mutiti polo umende no japam Telemba mateke na nyodi matiba matungo mbale tibala munateko na disomele boko longelende munyenge wapome yande nyolanje mutaka mutiti vuma umende no jabam yena isele sonika jale wakati bondoko temeso nanginya kuku jale Tibembala bona bato mbenge Bosinga vegeta Mabola mapuma mbindo
Masive ne polo Mola udane Wenedi nese Oso wende oili Ubiana be polo Yalla, yalla Isele sonika jane Odi bondoko Mbane pasa beloko Beula kuba Masake Ikiribum Mandinga Ikiribum Mandinga Ola itukutuku balancena Papa wike kataba Ikiribum Mandinga Ikiribum Mandinga Simame na okusino papa Mibukina mapoko Ikiribum Mandinga Ikiribum Mandinga Itma tikune vayeva No kuvinete Inalata Richard Bona tenía 11 años cuando su familia se trasladó de Minta, su ciudad natal, a la gran metrópolis portuaria de Douala, la segunda urbe más importante de Camerún y la más poblada. Desde muy pequeño empezó a tocar el balofón, este instrumento de percusión hecho con madera de bene con resonadores de calabaza. Era tímido y solía estar en su habitación cantando y tocando. Cuando enfermó de malaria, el sonido de aquel instrumento lo tranquilizaba, así que su abuelo le enseñó a construirlo. Con 5 años hizo su primer balofón y a los 7 construyó su primera guitarra. Todo un niño prodigio. Ya en Douala, la música fue su lugar en el mundo. Dedicado a tocar en bares y cabarets de la ciudad, se transformó en uno de los músicos más respetados de la escena. Como muchos jóvenes africanos, a los 22 años decidió emigrar a Francia y comenzar un viaje que tendrá otras escalas, como Nueva York, en donde vive actualmente. En este 2016, Bona decide emprender otro viaje, pero esta vez musical, que lo lleve hasta el destino de miles de sus ancestros, Cuba, un lugar donde se respira a cada rincón cultura africana. Modi me bote di bambu Minya mi tombande Madolo mongo me pasa muto Ndime mangwa ke mende Libia te no mende Wala ke dike kito Popongwa wato Boto Jongele hovan Dipo dimbana Mwisi tobulo na menete wana wana Mama, mama, mama Wenge honi diamba Isoso dina dudu mulema Walo, walo Sheri son hosi diamba Isoso dina dudu mulema
Nyangwa bana body ebola di bongo Nimbuma di boa na sese Ala longo umsenae Mama tona bele Oima pela pe Na malambi mayende kumbo pe Njepe numende kayembae Mulunge la bona batolende Kaningo wa munja Iwananginya inyongo pena bam di kolando Shakabu dengo go Atele mabomba Ninda chinda tiyo The wicked army sopope Atele mabomba Ninda chinda tiyo The wicked army sopope Lokeba na milopo pola nyuya njimsi Ngampuri mwe moni nde mwe njome Ebango mule maka pola nyambe Lokeba na belongi ebola nyuya njimsi wan Ngampuri mwe kapande mwe njome Mule mamwe basese pola nyambe Mama na nyakipan Atele mabomba Ninda chinda tiyo The wicked army sopope Atele mabomba Ninda chinda tiyo The wicked army sopope. Para este periplo por los sonidos afrocubanos, Bona tiene como socio artístico al legendario Quincy Jones, compositor, director, arreglista y legendario productor estadounidense que en su currículum tiene discos de Frank Sinatra, entre muchos otros, aunque bastaría para dimensionar la figura diciendo que es el hombre detrás de los más exitosos discos de Michael Jackson, como lo son Off the Wall, Thriller y Bad. Además, Bona se hace acompañar por músicos de primer nivel, el grupo Mandecán Cubano, un dream team del jazz latino integrado por el cubano Osmani Paredes, un pianista de otros mundos, los hermanos venezolanos Luisito y Roberto Quintero, conocidos como los látigos de la percusión. Para que se hagan una idea de la calidad de estos nombres, Roberto Quintero tiene 17 Grammys en su casa. Mandecán Cubano lo completan el mexicano Rey David Alejandre, uno de los trombonistas más conocidos del mundo, Denis Hernández, otro cubano, un trompetista impresionante, y su compatriota Ludwig Afonso en la batería, quien se ha formado en Miami y está radicado en Nueva York. Seguimos disfrutando de este viaje sonoro de Camerún a Cuba, de la mano de un griot llamado Richard Bona. Bemba mutula moto nye pona labi Bodugwe papa jita Owasi tembu sami mimbu mitombi Diana bodun wende kimbonam Biala bongo wenge beponde maleya Lunga lende nikawa Owe ni tei diva wende mmenga Ole bebe son penge ya longel Bada lo pala tembale Winge mabalalo ombova Bada lo tofo mbale Iana bojo wende bonam Malea mene nam longo mbale Winge mabalalo ombova Nutu na mapoko mbale Diana botu wende bonam Bemba mutula moto nye pon maladi Manyaka mabuki moto Ngokolo mona lundo lende di bao Wanyolo na pindo wenu nyenge Biala bongo wenge beponde maleya Nelonga lende ni kaulan Oh, any day, my bande mnyenga.
baby something yeah in the bed but not easy chango wingi mueva la lo nutu na mapoko piana botun wende kumona malaya menge nandongo wala mena tuwe mola kuidi babdumbo piana botun wende kumona Nicolás Guillén no es solo el poeta de la Revolución Cubana, es también el gran poeta negrista de Latinoamérica. Cuando pensaba en la herencia cultural africana en Cuba, el escritor siempre decía, aquí está todo mezclado. Él mismo era producto de esa mezcla y se expresaba en su poesía como en su sangre. Allí se juntan armónicamente dos herencias, la negra y la española. Richard Bona, con su disco Heritage, que se traduce simplemente como patrimonio, rescata ese legado cultural, religioso y artístico que África aportó a Cuba. Y el disco es, de alguna manera, una expresión cabal de esa mezcolanza de la que gustaba hablar a Guillén. El poeta cubano, nacido en Camagüey, escribió un libro en 1931 compuesto por 28 poemas que se titulaba Congoro Songoro. Recuerdo que de chico mi madre me lo regaló. Me gustaba la música de aquel libro, las palabras parecía que bailaban. Este libro, percutiente y sonoro, cargado de ritmo, color, imágenes, movimiento y un vocabulario hasta entonces inédito, es el preludio de una poesía nacida de la necesidad de conducir a Cuba hacia su propia identidad, que se irá afianzando en los versos mulatos de Guillén, como si el canto brotado de su espíritu se extendiera a lo largo de la isla para cubrir cada recodo de su camino y playas con el color definitivo de su herencia. Cuando escuché este disco de Richard Bona, no pude evitar volver a recordar aquel libro. Fue una asociación inevitable porque esta aventura sonora que nos propone el camerunés es sin duda, como lo era aquel poemario de Guillén, Songoro Kosongo, una búsqueda de conectar las raíces africanas, su ritmo y sus costumbres, sus voces y colores y mezclarlos con los frutos típicos del trópico. Koto etiki wanyolo kotele bema na lingimba na lone yo na imapula nyambo ewike da jinda la dio na kokoko kwana usimako wenge ona londi tu tomunanga nete Madi badi bakan la lova wan monasimako jongele di tondi na tubo dende nyaipo wenge otindi kusamba ko pakasokako wenge one yondi tubu tomunanga nete itei Di benana y golpe, pulana y por bañando sal.
Bana basongo balongi ye kombango banyando sa ibena na ikonbe ulana na ipobe Mandekan cubano, mandekan banyando sa Babula mambenda pa obana ele banyando sa Apandidi bamene bikumbo bende mpungu banyando sa Ninyama di bakala loba Janye mona simako Jongele di tonde na tuvo. Sin duda, Heritage es uno de los grandes discos de este 2016 y es sin duda también una muy buena oportunidad para recorrer el legado de África en el Caribe y especialmente en la isla cubana. Una influencia que se puede apreciar desde Pinar del Río hasta Santiago de Cuba, pasando por La Habana, Matanzas, Villa Clara, Cienfuegos, Camagüey, Holguín. Gracias por llegar con nosotros hasta aquí en esta nueva aventura. Pronto nos vamos a volver a encontrar para seguir contando historias desde algún lugar. Hasta pronto. Ripete uwanito me Unapenda topite na bawananjo me Unapenda topite na bawanito me Unja numene la mola bube aipele Balo balwe Tikino love more than the toma kono Balo balwe Ile mama bupe mende yende basi Mbana okwarite owananjom Oikwaripete owanetome Mbana okwarite owananjom Oikwaripete owanetome Amoniko mama Nasimende ojana bina Bana bongo mulema Ese woyende nyolabu Nimisoli mulema Nasimende ojana bina Mbana okwarite owananjom Oikwaripete owanetome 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 Mbana engingila ye